Gudden Owend, Här Goerens. Gudden Owend. De Mueren, Mëttwoch, zu Stroossbuerg koum et an der Plenière zu enger Ausenanersetzung tëscht engem EKR-Deputéierten, deen och de Virsëtzenden ass vun dëser politescher Gruppéierung. Hien huet do Sozialdemokratie dem Nazismus nogeluecht. Dorops hin koum et zu enger ganzer Rei Reaktiounen dorobber, déi natierlech gréisstendeels negativ waren. Wéi hutt Dir dat empfonnt? Also et fënnt ee keng Wierder fir esou e Verhalen ze beschreiwen. Een deen déi historesch Roll déi d'Sozialdemokraten, déi däitsch Sozialdemokraten am Zweete Weltkrich, virum Zweete Weltkrich ënnert der Hitler-Diktatur gespillt hunn, esou verkennt wéi dat de Moie geschitt ass, deen disqualifizéiert sech am Fong fir e responsabele politeschen Dialog. Déi Leit sinn an de Prisong komm, well et mat déi lescht waren, déi sech nach dem Hitler opposéiert hunn an déi verdéngen eng ganz aner Bewäertung wéi déi, déi de Moien hinne widderfuer ass. An Gott sei Dank, an dat ass e gesonde Reflex am Parlament, hunn awer eng ganz Partie Kollege vun deene verschiddenste Boren, inklusiv vu mir selwer, dogéint opponéiert. Ass dat doten e Symptom vun engem déiwere Problem am Parlament? Gëtt et en Toun, dee sech ännert, och en vue vun de Wahlen? Ech hoffen, datt et nëmmen en Ausdrock vun Dommheet war vun deem, deen dat do gesot huet, well wann en dat do och nach wëssentlech duerbruecht huet, da wier dat ganz grav. Ech géif gären och un en anert Thema uknäppen, dat de Moien an der Plenière beschwat gouf. Notamment huet de Guy Verhofstadt, Fraktiounschef vun de Liberalen, gesot, Italien an hire Budget wier e grousse Problem. Hien huet awer des Weideren och bemierkt, datt d'EU selwer dorunner Schold dréit, well et keng relevant Eurozon-Reform ginn ass. Wat ass Är Approche dozou? Ma en huet Recht, all Kees wann an engem Land esou e Problem ass wéi elo an Italien. Wourëm geet et an Italien? Et geet am Fong drëm, datt Italien sech net budgetär gesinn an deene Grenzen hält, déi et misst respektéieren, fir konform ze sinn zu den Ofmaachungen an der Eurozon. Dat ass grav an deem Sënn, well Italien do sech selwer Problemer siche geet. D'Zënse vun den Emprunten, vun de Staatsemprunten, déi gi schonn an d'Lut. Den Différentiel mat Däitschland ass schonn enorm grouss, ech mengen, ass scho mëttlerweil 3 Prozent. E Land, deem et schlecht geet a wat dann duerch Emprunt wëllt d'Situatioun verbesseren, dat verschlechtert éischter seng Situatioun, wéi datt se verbessert. Mee et geet och europawäit ëm de Respekt vu Reegelen. D'Kommissioun huet do och e Problem, well Italien ass net dat éischt Land, wat wierklech iwwert d'Sträng schléit, wann een esou ka soen, mee et ass dat éischt, wat esou eng Reaktioun vun der Kommissioun notifiéiert kritt. Et ass den éischte Budget, deen d'Kommissioun am Fong zréckschéckt a seet, mir hätte gär eng nei Oplag. Elo hoffen ech, datt d'Gemitter sech calméieren an datt kann an hannert zouenen Dieren eng Léisung fonnt ginn, wou keen d'Gefill huet, e wier virgefouert ginn, well den nationale Stolz spillt och mat. Déi zwou Parteien, déi de Moment an Italien d'Regierung bilden, déi sinn nach an der Euphorie vum Ausgang vun de Wahlen. An ech mengen, et soll een éischter dozou bäidroen, datt se op eng raisonnabel Schinn kommen. Dat ass dat Éischt. An dat Zweete, Verhofstadt huet doudsécher Recht, well en seet, dat do huet och mam Fonctionnement vun der Europäescher Wirtschafts a Währungsunioun ze dinn, well wann all Kéiers d'Staats a Regierungscheffe mussen zesummekommen, fir eng Situatioun ze deblockéieren, da feelt iergendeppes an der Wirtschaftsfäegkeet vun der Europäescher Unioun. Wat mer do bräichte wier am Fong eng europäesch Wirtschaftsregierung. Dat ass e laange Wonsch, oft widderholl, virgedroe gi vum Guy Verhofstadt, wou zum Beispill ee vun de Kommissäre géif d'Roll vum Finanzminister a vum Wirtschaftsminister an der Eurozon iwwerhuelen. Dee kënnt zu gläicher Zäit Vizepresident vun der Kommissioun sinn. Esou gesinn hätt een engersäits de Fonctionnement vun der Wirtschafts a Währungsunioun verbessert, ouni ouni d'Institutiounen muttwëlleg ze erweideren. Mir hätten um Enn net méi europäesch Bürokratie, net méi europäesche Va-et-vient, mee mir hätten en Entscheedungszentrum, wou d'Staate wuel nach kënnte matwierken, mee wou net alles misst direkt op den héchsten Niveau vun der Europäescher Unioun ausgelagert ginn, soubal wann et eng Kris kënnt, nämlech d'Staats a Regierungscheffen. Ofschléissend géing ech gären nach eng Kéier froen, Wéi gesitt Dir d'Zukunft vun Italien an der EU? Mir däerfen Italien net vergläiche mat anere Länner, déi Schwieregkeeten haten an der Eurozon. Italien ass, net well et e Grënnungsland ass vun der Europäescher Unioun, mee dofir awer trotzdeem e Land, wat bis elo ëmmer d'Reegele gespillt huet, wat vill Regierungen hat. Ech hoffen net, datt hei déi lescht Regierung ass, déi do responsabel handelt. Hir Situatioun ass wuel préoccupant, mee nach hu se eng Wirtschaft, déi awer anescht dréint wéi déi griichesch. Italien huet awer, wat seng Ekonomie ubelaangt, eng performant Industrie, mee Italien huet eng Partie intern Problemer. Dat ass d'Korruptioun, dat ass d'Onfäegkeet, fir domadder fäerdeg ze ginn, fir Reegelen opzestellen, déi vun all Mënsch respektéiert ginn. An Italien huet och eng e Problem, well d'politesch Stabilitéit awer um Wackelen ass. Dat, wat den Här Salvini, den Här Salvini seet, dat ass wierklech net deckungsgläich mat deem, wat an der europäescher Mënscherechtscharta steet an an der Charta vun de Valeurs fondamentales. Et kann een nëmmen hoffen, datt de Geschéck zu Bréissel do ass, fir Italien op e responsabele Wee zeréckzebréngen, ouni datt ze vill Parzeläin muss zerbrach ginn. Soen Iech villmools Merci. Gär geschitt. Schéinen Owend.